Cymraeg. Treiglad meddal. Treiglad trwyno. Dwi'n hoffi coffi. Llanfa'r pwllgwyngyll go ger chwyndrobl Llantysilio go go go. Dysgu'r iaith yn 87. A dyna ddywedais i, Gwilym, os taw dyna'r ddel gorau sydd gyda ti, a ti wedi cael drws ar dôl di, y paish. O, arbennig. O, Delyth. O, bendigedig. Mwy o wyn? Yeah, please. Mae'n dwym fan hyn. Twym fan hyn. Hot in here. Mae hwnna'n atgoffa fi. Naeth menyw ddod mewn i'r siop fasiynau menwod heddiw. Ie. Gofyn am fag. Yr un pen stori. Felly nes i ddangos ein cyfres o fagiau llaw. O. A bag plastig o fi eisiau. Am ddim. O, o'n i'n chwerthin am oriau. Dewis o fagiau llaw. A range of handbags. Gandyrchog, Bagiau. Popeth yn iawn, sir. Ydy, ni mond yn y chwerthin ar ben bagiau. Dyna beth dwi'n hoffi amdano ti, Delyth. Fydde Wendy byth yn chwerthin ar ben joke busnes. Joke business. A hilariously well-timed business joke. Mae'n braf cael ymlacio ar ôl diwrnod caled o fusnes. Siarad am fusnes. Busnes. Wyt ti eisiau dod nôl i'r siop fasiynau menwod? Ydw. Mae'r cig ma'n flasus. Ydy, ond mae mor dwym fan hyn. Dwi ddim yn edrych yn dda iawn, Jac. O, mae fe mor dwym. Jac? Mor dwym. Jac? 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 O! Jac! Jac! Ambulance, please! Gwenydd! Ambulance! Gloi! A gewch o hwn i ffwrdd, dwi ddim yn bwyta gwenydd. Ddim yn bwyta gwenydd. A fashionable wheat allergy. Dysgu'r iaith yn 87.